Atongoria na athuri a ndundu ya Ukabi kuma kaunti-ini cia Kajiado na Narok maragomanite ni undu wa igongona ria mwanya nduire-ini ciao. Ni igongona ria kuhaririria imwana ni undu wa ikinyukia ria kugimara. Ni igongona rirehage aciari na athuri hamwe matanyitwo kuruta motaro kuri mwana ici iguru rigie migendere yao wona magimara. And to prepare them to become junior elders and to give them the necessary education, advice and prayers. Na nigetha matuike agiriru kuna kuheana utari uyu mukaru no kinyagia maitiririo maguta ni muthuri wa kanitha thiini wa kiria kironeka ni dini na nduire kuhimbaniria. Kanisa naingia pande ya kubariki, pande ya kuombea, pande ya kuhubiri, na mila unaenda pande ya rika, na mimi niko hapo. Igongona riri rikihumbwo riri ni kurianira irita njira ya gwikanirira ngirimiti gatagati ka athuri na imwana ici ati maundu maria matarwo ni mari mathikagira umwe wamo ari kuhimbiria githomo. Hawa naenda shule, mtu wa form 4, form 2, form 1, standard 8, 7, 6, hawa ndio nakuja kuunganisha kwa sherehe. Mabadiliko imekuja mingi, ile ya kupoteza ulitupa, ile ya kujanga umeshika. While we exercise this, we are putting education first. We are saying our culture goes with our Christian religion and goes with education. The three are inseparable. Kuna mahali unaenda dunia hii bila masomo, na tunajua mnaweza kabisa. Igongona riri riratabanagĩrio itura ria Najile kaunti-ini ya Kajiado. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.